Halo guys, di sini aku akan membuat giveaway kecil. Di sini aku akan memberikan bucks. Juara 1 banding 1 juta bucks. Juara 2 banding 750.000 bucks. Juara 3 banding 500.000 bucks. Caranya, hanya subscribe dan komen nama Flag City kalian. Dan add nama saya Ryugimar. Yang menang akan diumumin di video selanjutnya. Nah, kita spin pakai ini. Oke, langsung ke videonya. Halo guys, di sini aku akan mencoba mobil tua yang sangat keren. Oke, kita lihat dulu model mobilnya. Keren guys. Keren bet ya nih mobil tua. Oke, kita langsung saja mencoba. Di sini mobilnya belum dimodif. Anjay bisa. Duar knalpotnya. Bannya licin banget. Apalah cop nyangkut. Spesial mobil ini bisa kayak gini. Dan bisa jalan sendiri tanpa harus ditekan untuk majunya. Keren kan nih mobil tua? Kencang kai. Cara berhentiin maju sendirinya tinggal pencet rem 1 kali.
Kita coba drift. Dan yap, gak bisa, hahaha. Kenceng banget. Oke, langsung kita modif saja. Kita pilih warna dulu. Mantap, udah kayak mobil zaman batu. Kita ras 2 dulu, karena gak punya gold. Terlalu caper koi. Segini aja lah, Jess. Rim sudah, kita pilih spoilernya. Udah kayak sebelum nih.
Oke, selesai. Nah, ini before. Dan ini after. Kece parah, ditambahkan ceng banget. Mobil tua? Nih bos senggol dong. Oke lah guys, segini dulu aja videonya, jangan lupa like, komen, subscribe.